chciałbym mieć własny samochód. Jeździć na stację, szpanować, tankować. A ostatnio to tylko pianki w oczy i kij w tyłek. Tutaj to by się zdało w końcu posprzątać. Ta butelka tam to leży już za długo. Zdecydowanie za długo. Co to za butelka? Przecież ja nie piję takiej wody. Jam jest Żulin. Dziękuję ci bardzo, że uwolniłeś mnie z tej pijackiej klątwy. Powiedz mi, młody człowieku, jakie są twoje trzy życzenia, które chciałbyś, żebym spełnił? O ja cię pierdolę. No, ale bez wyrażeń. O wielki Żulinie, wodzu, kierowniku, Żuliniu, szefie łaskawy. Powiedz mi zatem, jakie są twoje trzy życzenia? I naprawdę mogę sobie życzyć wszystko? Dosłownie wszystko? Prawie. Nie możesz sobie życzyć końca wojen i końca głodu. ONZ nie miałoby co robić. Poza tym możesz sobie życzyć dosłownie wszystkiego. No dobra. To ja bym chciał jedną paczkę MNP-ów. Naprawdę? Tylko na tyle cię stać? Masz mnóstwo możliwości. Dobrze się zastanów. No to jeszcze jakieś nowe auto. Ale koniecznie z pustym bakiem. No prawie pustym. No, nadal głupie, ale mamy już jakiś punkt zaczepienia. Zostało ci jeszcze jedno życzenie. Słucham dalej twoich życzeń, propozycji. No dobra, a mogę jeszcze prosić, żeby ten kasjer, co na stację tam chodzi, do nich zawsze, to mnie lubił, chociaż trochę. Mogę? Oto zaś wypowiedziane zostały trzy życzenia. Dwa zmarnowane, jedno powiedzmy, że sensowne, natomiast nigdy nie można sobie życzyć końca wojen, nawet z kasjerem na stacji paliw. Dlatego twoja droga beze mnie rozpoczyna się teraz. Psi? Taki mi Żulin? Ja zapomniał o kluczykach do auta. O ja cię śpię! Ale czad, mam własne auto. I do tego Volvo. Ale jaja. Nawigacja? Weź mnie na stację, bo ja nie mam prawka. A nie, to nie ten rocznik. Kurde. Nawet śmierdzi jak w moim. Dzień dobry, będę płacił za paliwo. Kartą! Ty, jakbym był pijany, to może bym ci uwierzył. Ale służba nie drużba. Jakie te fajki? Nie no, ja naprawdę tankowałem. Moje auto, Volvo, proszę zobaczyć. Ty, komu to ukradłeś? Nie możesz powiedzieć. Ja jako kasjer cię nie sprzedam. Nie no, naprawdę jest moje! Ja za to kradzione paliwo z tego kradzionego auta pieniędzy od ciebie nie przyjmę. Ale to nie jest kradzione. Dostałem to auto od Żulina. O! I paczkę melepetów też. Ty, no faktycznie te elemy nie były kupowane u nas. Podejrzane. Mówię prawdę. Zapłacę kartą. Proszę. Ej, panowie!
Długo będzie ta się sprzeczać, bo tu klienci czekają. Butle mi daj. Już, sekundka, już. Dziękuję, do widzenia. A, jeszcze jedno pytanie. Czy pan to mnie w ogóle lubi? No pewnie, choracy, jak cholera. Naprawdę? Wow. To był tylko sen? No nie, ja to jak zawsze. Piach w oczy i kij w tyłek.